Quadam nocte cum amico ambulabam. Dominus meus aberat. Luna lucebat tamquam meridie. Venimus inter sepulchra. Amicus meus ad monimenta funerea iit. Ego consedi. Cantabam. La la la, la la la. Et monimenta funerea numerare coepi. Unum, duum, nondum, tria, quattuor, quinque, sex, septem. Paulo post amicus rediit. Ille vestimenta in via posuit. Territus eram. Ille circumminxit vestimenta et subito lupus factus est. Ululare coepit et in silvas fugit. Primum nesciebam ubi essem. Deinde vestimenta illius tollere volebam. Vestimenta autem lapidea facta sunt. Fere mortus timore eram. Gladium cepi et strinxi. Omnes umbras caedebam dum ad villam amicae meae ambulo. Villam intravi, albus tamquam larva. Oculi mei fere mortui erant. Melissa mea mirari coepit quod tam sero ambularem. Utinam tu ante venisses, inquit, nobis adiutasses, nam lupus villam intravit, omnia pecora devoravit. Non fugit tutus, sed vulneratus. Senex servus collum illius telo percussit. Illa nocte dormire non potui. Prima luce veni in illum locum in quo vestimenta amici lapidea facta erant. Nihil inveni nisi sanguinem. Domum veni. Iacebat amicus meus in lecto. Medicus collum illius curabat. Intellexi illum versipellem esse.